Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ nyi suhˉ teˇ nyi piˇ laˇ leh, a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve pa taw awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 23 hk'awꞈ, August ha pa 11 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, nuˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˇ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 16, 17. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 3 ka naˉ 16, 17. Nawˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve bon yehˬ hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve htaꞈ nawˬ hui maˇ shiˍ laˇ. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ G'uiˬsha ve bon yehˬ htaꞈ te luˬ ve k'o, G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ te luˬ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve bon yehˬ lehˬ daꞈ kehˬ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ bon yehˬ oˇ ve hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hpfuhˇ hk'a cawehˬ a shaꞈ teꞈ-oˆ. Awˬ pa teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ yaˇ paˍ htaꞈ naˍ liꞈ awˬ piˍ awˬ kaˍ awˬ lonˉ teˇ maˬ piˇ leh ca hawehˇ tcuh ve yoˬ. Naˍ liꞈ awˬ piˍ awˬ kaˍ awˬ lonˉ chi ve htaꞈ g'awˇ hpaꞈ mvuhˇ naw-e hawˉ kuiˬ lo ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ca na hawˉ htaˇ, 50 baꞈ kaꞈ shu maˇ vuiˬ laˇ ceˇ. Ngaˬ pa 50 baꞈ kaꞈ shu maˇ piˇ laˇ k'oˆ ve, oˇ hk'e yoˬ law k'o, nawˬ ve naˍ liꞈ chi naˍ liꞈ gu kuiˬ ca hawehˇ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Naˍ liꞈ gu kuiˬ ca hawehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ 100 baꞈ piˇ laˇ k'oˆ ve, ngaˬ pa 100 baꞈ tiˉ piˇ laˇ ve k'oˆ ma k'oˆ ve, oˇ hk'e k'o nawˬ ve naˍ liꞈ chi ve a shuˍ htaˇ ve mawˇ piˍ mawˇ keu haꞈ shaˉ kuiˬ lo k'ai leh ca hawehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ leh k'awꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo gaˬ leh naˍ liꞈ chi, oˇ nawˬ ve naˍ liꞈ chi a shuˍ htaˇ ve maw jaˇ-oˬ ve, ca maˇ g'a-oˬ ve naˍ liꞈ hpehꞈ ve yaˇ, chi ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yaˇ, nawˬ hk'aˬ ma heuˆ gaˇ le, hk'aˬ ma g'a piˇ laˇ tuˬ le tehꞈ na laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e te yawˇ k'awꞈ la leh awˬ pa k'oˆ piˇ ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve ceˇ, ngaˬ pa-oˬ, chi ve chi, chi pa taw leh hk'aˬ ma g'a piˇ laˇ tuˬ le k'oˆ leh lawˬ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ piˇ htaˇ, awˬ pa k'oˆ piˇ ve yoˬ, Yaˇ paˍ-oˬ, mawˇ awˬ hpfuhˇ k'oˆ ve chi chehˇ kuiˬ maˇ cawehˇ k'o hk'e k'ai ve, nawˬ ve naˍ liꞈ chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve kaꞈ, g'awˇ hpaꞈ mvuhˇ naw-e hawˇ ve chaw geh k'o 50 baꞈ kaꞈ shu maˇ heuˆ gaˇ. Naˍ liꞈ gu caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ naˍ liꞈ luˬ ve a ceh gu ve hpehꞈ taw 100 kaꞈ shu maˇ heuˆ gaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, naˍ liꞈ awˬ piˍ lonˉ chi ve awˬ mawˇ awˬ piˍ haꞈ shaˉ kuiˬ chehˇ kuiˬ lo gaˬ-e ve yoˬ law k'o, yawˇ chi ve yawˇ ve awˬ hpfuhˇ chi ca k'oˆ cheˆ maˇ g'a, ca taˆ cheˆ maˇ g'a lawˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, awˬ hpfuhˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui na g'a tuˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hpfuhˇ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ k'o awˬ hpfuhˇ k'oˆ laˇ k'o hk'a shuˍ tiˉ dawˇ ve nyiˇ ceuˬ cawˬ ve le. Price tehꞈ k'oˆ ve, mawˇ teˇ ceuˬ htaꞈ hk'aˬ ma hawˇ ve le k'oˆ ve awˬ hpfuhˇ teˇ maˬ leh, values tehꞈ k'oˆ ve mawˇ chi teˇ ceuˬ yawˇ ve awˬ bon hk'aˬ ma cawˬ leh awˬ hpfuhˇ naˍ naˆ hk'aˬ ma cawˬ ve le k'oˆ ve htaꞈ tehˆ ve awˬ hpfuhˇ, awˬ hpfuhˇ nyiˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpu piˇ leh vuiˬ g'a ve ka naˉ mehˆ naˍ paˍ aꞈ kehˉ hpu piˇ leh vuiˬ maˇ g'a ve hk'aˆ jaˇ ve awˬ hpfuhˇ oˇ ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui a yeˇ teh tuˬ loˍ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ teˇ maˬ cawˬ ve, jawˇmawˇ lonˉ teˇ g'aˇ uˉ peunˍ ve teˇ yanˇ, mvuhˇmiˬ kaꞈ paw sha jaˇ, mvuhˇmiˬ kaꞈ uiˍ la jaˇ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ. Chi pa taw yawˇ hk'aw yawˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˬ ma cawˬ ve naꞈ yawˇ shiˍ gaˇ jaˇ ve. Chi pa taw yawˇ ve a maꞈ lonˉ teˇ g'aˇ htaꞈ kuˬ leh na nyi ve yoˬ. A maꞈ lonˉ-oˬ, ngaˬ meh hk'aˬ ma ma hpfuhˇ ve le tehꞈ na nyi htaˇ, yawˇ dawˇ ve teˇ k'o, miˬguiˬ chi hk'oˆ hk'a cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ jawˇmawˇ lonˉ nawˬ htaꞈ vuiˬ maˇ g'a k'oˆ laˇ ve htaꞈ dawˇ law ve heˆ. A maꞈ lonˉ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le k'o, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ lehˬ 29 htehꞈ hpfuhˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, paw htoˇ ngaˬ kaꞈ 29 htehꞈ ceh tiˉ hpfuhˇ ve k'oˆ laˇ ve k'oˆ leh beuꞈ jaˇ leh yawˇ htaꞈ teˇ pawˆ teˇ htawnˍ hk'aw hpeh keu tcuh ve. Awˬ hk'awꞈ nawˉ jawˇmawˇ nyi ma sha laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ ve a maꞈ lonˉ chi htaꞈ ma te leh chi hk'e k'oˆ ve naˍ na nyi shaˍ k'oˆ leh, a ca k'awꞈ shiˍ k'oˆ leh a maꞈ lonˉ htaꞈ k'awꞈ kuˬ tawˆ la leh jawˇmawˇ g'uˇ suhˍ gaˬ htaˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ ngaˬ chi hk'e te na nyi ve le tehꞈ na nyi ve yoˬ. A maꞈ lonˉ k'oˆ piˇ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw jawˇmawˇ lonˉ g'a te taˍ ve Yoˇsehꞈ hk'e k'o 20 htehꞈ hawˉ caˇ piˇ ve g'a hkanˍ ve, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'o 30 htehꞈ hawˉ caˇ piˇ ve, k'o nawˬ htaꞈ 29 htehꞈ k'oˆ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ aꞈ kehˉ teˇ htehꞈ tiˉ yaw ve, teˇ htehꞈ tiˉ yaw ve k'oˆ gaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ miˬguiˬ mvuhˇ naw hk'a peu-eˬ shaˍ hpaˍ laˬ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve awˬ hpfuhˇ taˇ cheˆ maˇ g'a ve hk'e le, nawˬ kaꞈ yawˇ awˬ hawˉ paˇ lo gawehꞈ leh uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ-a htaˇ, jawˇmawˇ chi g'aꞈ nyi ma k'awꞈ sha leh, a maꞈ lonˉ chi htaꞈ laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ te piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve a poˍ kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ ngaˬ hui ve awˬ hpfuhˇ k'oˆ ve chaw, 100 200 1000 2000 teˇ nyiˇ meunˍ ve aꞈ k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ. Nawˬ teˇ g'aˇ hk'aˬ ma ma awˬ bon cawˬ le, hk'aˬ ma ma awˬ bon hpehꞈ chehˇ-aw le k'oˆ ve htaꞈ hto gaˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo nyi htaˇ, nawˬ hui ve awˬ to lehˬ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chehˇ kuiˬ bon yehˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. K'o, ngaˬ hui ve awˬ hpfuhˇ chi hk'aˬ ma ma cawˬ tuˬ ve hehˉ le dawˇ a nyi le. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a peuˬ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu chehˇ a ve. Ca taw ngaˬ hui ve awˬ to chi lehˬ G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve bon yehˬ ceˇ. K'o, G'uiˬsha awˬ to peu chehˇ kuiˬ ceˇ. Hk'aˬ ma cawˬ tuˬ le ngaˬ hui ve awˬ hpfuhˇ chi, awˬ hpfuhˇ ca taˆ cheˆ maˇ g'a. Chi pa taw ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ g'a teꞈ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'a pfuhˇ ve maˇ k'oˆ, co ha g'a teꞈ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ hpfuhˇ chi ca taˆ cheˆ maˇ g'a ve pa taw, ngaˬ hui ve awˬ hpfuhˇ hk'a cawˬ caweh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ taˍ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve htawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chehˇ taˍ ve ngaˬ hui ve awˬ to chi ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve bon yehˬ hpehꞈ ve pa taw, awˬ hpfuhˇ hk'a cawˬ caweh a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, ngaˬ hui g'a henˇ yuˬ tuˬ ve awˬ lawn shehˆ maˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, nawˬ chehˇ ve cawˬ ve leh a shaꞈ teꞈ ve shaˍ tiꞈ te le. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e te chehˇ mawˬ le, hk'aˬ hk'e te k'ai mawˬ le, hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ chehˇ mawˬ le, yawˇ ve taˇ heꞈ htawnˍ ma cawˬ mawˬ le. Oˇ ve lehˬ yawˇ htaꞈ tehˆ nyi tuˬ ve peˍ taˍ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ nyi leh yawˇ lehˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le htaꞈ k'oˆ cheˆ g'a ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka neˉ 43 leh 47 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve tcuh yaˇ teˇ hpaˍ maˍ laˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve teˇ geh bon lawˬ ve mawˇ jeˬ teˇ geh pehˬ yehˇ ve a shu yawˇ yehˬ hk'aw lo caˇ tuˬ te hpoˆ taˍ leh teˇ geh ha lehˬ a k'a te caˇ te dawˬ ve te chehˇ pa taw, chaw hk'a peu-eˬ yawˇ hui htaꞈ nyi ma cawˇ ve G'uiˬsha lehˬ yawˇ hui awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve chaw htaꞈ teˇ nyi kehˉ teˇ nyi maˇ la tcuh piˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve, nyi daꞈ ga daꞈ ve, haˍ g'awˇ ve chaw kaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ, loˍ ve cuˇ ve chaw kaꞈ teˇ g'aˇ maˇ cawˬ ceˇ. Ga daꞈ ve pa taw hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ hpehꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve chaw hk'a peu-eˬ kaꞈ nyi ma cawˇ jaˇ ceˇ. K'oˆ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve lehˬ, daꞈ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ k'oˆ tawˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi kaꞈ, nawˬ hui lehˬ liꞈ mehˆ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, liꞈ mehˆ k'oˆ ve chaw shu g'aw chehˇ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ g'aw chehˇ ve le. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ daꞈ jaˇ k'oˆ g'aw ve laˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ haiˬ jaˇ k'oˆ ve g'aw ve laˇ, chi hpaˇ shiˍ puiˉ jaˇ k'oˆ g'aw ve laˇ, chi ma pehꞈ puiˉ jaˇ k'oˆ g'aw ve laˇ. Shu g'aw chehˇ ve liꞈ mehˆ chi ngaˬ hui bvuhꞈ ve liꞈ mehˆ hpehꞈ ve, ngaˬ hui ve awˬ to a shaꞈ teꞈ chehˇ ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Ca taw a shaꞈ teꞈ ve taˇ heꞈ teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Aˉ lehꞈ k'oˆ ve chaw shu htaꞈ shu awˬ hk'aw lo cheꞈ luꞈ e leh shu awˬ hk'aw lo mehˬ ve awˬ hkui cawˬ piˇ g'a ve, shaˍ dawˆ teh ve htaꞈ aˉ lehꞈ shehˍ piˇ k'o, haˆ haˆ maˇ keu ve k'oˆ, chaw yawˇ ve a shaꞈ cawˬ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve a shaꞈ caˉ piˇ ve hk'e le kaꞈ hpehꞈ ve. Ca taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ hkui chi aˉ lehꞈ hk'e le shu awˬ pon awˬ bon cawˬ chehˇ laˇ. Nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Awˬ g'euˆ k'oˆ ve chi mvuhˇ hpe lo teh leh chaw hk'a peu-eˬ g'a mawˬ tuˬ te ve, faˉ ve, heˍ ve, beh ve maˇ cawˬ. Awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ htaꞈ mawˬ tcuh ve, chaw hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ k'oˆ ve, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve, shu awˬ pon awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve, shu nyi leh henˇ yuˬ kuiˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh cawˬ htaˇ shu ngaˬ hui htaꞈ nyi leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e te chiˇ mvuh htaˇ ngaˬ hui awˬ to hk'aw chi G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ taˍ ve, G'uiˬsha ve bon yehˬ hpehꞈ ve k'oˆ chi htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ shaˉ hkiˆ awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ piˇ g'a ve yoˬ. Chi pa taw nawˬ a shaꞈ teꞈ ve taˇ heꞈ, shaˍ tiꞈ te Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve hk'aˇ suh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, nawˬ caˇ ve dawˬ ve kaꞈ shaˍ tiꞈ g'a te ve yoˬ. Nawˬ ve taˇ heꞈ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ lawn k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi g'a caˇ g'a dawˬ a laˇ k'o, lehˬ caˇ leuˉ dawˬ leuˉ cawˬ ve teˇ nyi teˇ nyi le le kaꞈ caˇ chehˇ dawˬ chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve, caˇ ve dawˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve ngaˬ hui htaꞈ chaꞈ chiˆ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ caˇ maˇ dawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 1 maˬ ka naˉ 8 te leh 20 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ Baˍbuˍlonˍ jawˇmawˇ Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ bawˆ g'aˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, cuˇ yiˍ cawˬ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hpeh k'ai leh, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo Hkaˍlaˍdehˇ cuˇ yiˍ henˇ tcuh ve, hpaˍ te puiˉ ve cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ henˇ tcuh ve, awˬ hawˉ yehˬ hk'aw lo yawˇ ve shaˉ hoꞈ htaꞈ tuˉ tanˇ ve caˇ tuˬ htaꞈ teˇ caˉ k'awꞈ te leh te caˍ ve shaˍ teˇ hpaˍ htaꞈ caˇ tcuh ve teˇ yanˇ htaˇ, Daˍyeˍlaˆ leh Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgo leh awˬ chawˇ paˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui htaꞈ chi ve taˇ caˍ laˇ. Nawˬ hui htaꞈ chi maˇ caˇ k'o maˇ hpehꞈ, chi maˇ caˇ k'o cuˇ yiˍ maˇ hpehˇ k'o ngaˬ hui henˇ maˇ g'a, henˇ maˇ g'a k'o, jawˇmawˇ ngaˬ hui htaꞈ ciˍ yaˍ laˇ ve. Daˍyeˍlaˆ k'oˆ piˇ, Maˇ heˆ, ngaˬ hui htaꞈ g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ na leh iˉ kaˆ teˇ hpaˍ ceh piˇ laˇ. 10 nyi caˇ nyi ve hpehꞈ awˬ lawn tehꞈ k'oˆ leh, g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ na teˇ hpaˍ iˉ kaˆ teˇ hpaˍ ceh piˇ leh k'awꞈ henˇ ve, hk'aˬ mo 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 naˬ tiˉ k'o maˇ shiˍ, caˇ nyi lawˇ nyi ve awˬ gaˬ htaˇ, Daˍyeˍlaˆ liꞈ 1:20 awˬ hk'aw lo gaˬ htaˇ, Daˍyeˍlaˆ leh awˬ nu ve awˬ chawˇ paˇ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ kaˍ awˬ nu ve shaˉ hoꞈ htaꞈ tanˇ taˍ ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ leh henˇ yuˬ yawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kehˉ 10 pun k'awꞈ yaw hk'awꞈ g'a ve yoˬ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. 10 pun yaw hk'awꞈ g'a ve, g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ na caˇ leh iˉ kaˆ dawˬ ve pa taw cuˇ yiˍ cawˬ ve maˇ heˆ. K'oˆ gaˇ ve awˬ G'uiˬsha maˇ daꞈ kehˬ taˇ caˇ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, yawˇ teˇ hpaˍ chi awˬ meh bvuhˬ ve, cuˇ yiˍ cawˬ ve, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te tawˆ piˇ g'a ve chaw hpehꞈ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui caˇ ve dawˬ ve chi shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ shu kuˬ caˍ laˇ tuˬ yoˬ. Hehꞈ, caˇ e ne a shu kaꞈ caˇ hpehꞈ ve teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Caˇ cawˇ laˇ, maˇ caˇ cawˇ laˇ, dawˬ cawˇ laˇ, maˇ dawˬ cawˇ laˇ, a shu yawˇ awˬ to g'a dawˇ nyi ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ chaꞈ chiˆ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui maˇ caˇ maˇ dawˬ tuˬ loˍ ve, zuhˬ dawˬ ve maˇ daꞈ k'oˆ ve yaꞈ hk'aˇ dawˬ chehˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ dawˬ chehˇ ve yoˬ. Htaꞈ ma taw maˇ daꞈ k'oˆ ve le, zuhˬ dawˬ ve pa taw nawˬ ve awˬ shehˍ kaꞈ maˇ daꞈ, nawˬ ve awˬ tsuhˇ hpuˆ kaꞈ maˇ daꞈ, tzuhˬ dawˬ keu-a ve pa taw nawˬ awˬ hk'aw lo nyi ma tu leh nawˬ ve nyi ma htaꞈ nawˬ uˉ peunˍ maˇ g'a ve pa taw nawˬ k'oˆ gaˇ hk'e k'oˆ ve, yaw gaˇ hk'e yaw ve, nawˬ chaw hkawˇ maˇ nawˇ leh te tawˆ la ve hk'a peu-eˬ chi maˇ daꞈ. Oˇ ve maˇ daꞈ ve, oˇ ve htaꞈ maˇ daꞈ ve pa taw maˇ daꞈ taˇ dawˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yaˇ fiˍ yaˇ maˇ teˇ hpaˍ taˍ leh le, bvuhˆ ve leh awˬ yehˬ kuiˉ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ taˇ caˇ k'oˆ chehˇ ve, ngaˬ hui ve awˬ to chi G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve bon yehˬ hpehꞈ ve k'o, te tawˆ la ve kanˉ hk'a peu-eˬ chaw daꞈ ve tiˉ hpehꞈ cawˇ ve kaꞈ ngaˬ hui chaw chi hk'e ve teˇ hpaˍ caˇ tuˬ caˇ keu-a k'o, heˍ ve, deˇ ve, hkanˍ ve, shu hkawˇ maˇ na ve, caˇ muiˬ ve, hkui muiˬ ve teˇ hpaˍ tawˆ la ve chaw, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo caˇ keu-a ve caˇ tuˬ pa taw ngaˬ hui awˬ to g'a yuˬ tiˍ maˇ g'a leh hpehꞈ ve, taˇ caˇ k'oˆ ve, Daˍyeˍlaˆ leh awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha maˇ daꞈ kehˬ taˇ caˇ k'oˆ ve caˇ tuˬ htaꞈ maˇ caˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, nawˬ caˇ tuˬ caˇ ve dawˬ ve teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ te shu nyi leh henˇ yuˬ jawˬ yuˬ kuiˬ hpehꞈ piˇ tuˬ loˍ ve mehˍ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ve awˬ to lehˬ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ kuiˬ bon yehˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, awˬ hk'aw leh nawˬ ve, nawˬ tawˇ yaw ve shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ nyi k'o, yawˇ chehˇ ve cawˬ ve, yawˇ ve caˇ ve dawˬ ve, yawˇ tawˇ yaw ve htaꞈ nyi k'o, yawˇ ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo tawˇ yaw ve teˇ ceuˬ chi shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ jaˇ ve law. Hpiˇliˇpiˆ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ, ka naˉ 29 maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. Nawˬ ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo chaꞈ chiˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ peu-eˬ kaꞈ taˇ tawˆ la piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, g'a kaˇ ve chaw hui awˬ pon awˬ bon cawˬ tuˬ shu loˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cawˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ yaw leh, shu htaꞈ uiˍ la yeˬ la piˇ puiˉ ve daꞈ ve tawˇ htaꞈ tiˉ yaw-oˬ tehꞈ k'oˆ ve. Ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw hk'aw lo tawˆ la ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Maˇ hkawˇ k'o, saˍ gaˇ k'oˆ ve le, tawˇ hkawˇ yaw ve saˍ gaˇ k'oˆ ve. Saˍ gaˇ k'oˆ ve chaw liꞈ mehˆ nyiˇ mehˆ cawˬ ve, saˆ k'oˆ ve teˇ maˬ leh kaˇ k'oˆ ve teˇ maˬ cawˬ ve. Saˆ k'oˆ ve chaw awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve, kaˇ k'oˆ ve chaw hk'e te ngaˉ yehˬ k'ai ve, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ kaꞈ tawˇ hkawˇ chi hk'e te ngaˉ yehˬ leh uiˍ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chi pa taw, tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chi maˇ yaw cawˇ k'o taˇ yaw, nawˬ yaw-a k'o chi hk'e maˇ te tawˆ e. Nawˬ mawꞈ k'aw hk'aw tawˆ e ve a taˍ leh le, oˇ teˇ g'aˇ geh g'a kaˇ ve k'o, laꞈ ma ceˉ hui nawˬ geh gaˬ la htaˇ nawˬ k'awꞈ k'oˆ ve laꞈ ma peuˬ hui, nawˬ ve tawˇ hkawˇ oˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ yaw leh k'aoˍ ve awˬ hkui ma peuˬ hui, oˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ te k'awꞈ kaˍ laˇ ve faˆ yehˉ hui, oˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ kaˍ laˇ ve vaꞈ yehˉ hui, teˇ g'aˇ k'awꞈ te laˇ ve iˉ mvuhˇ hui, teˇ g'aˇ k'awꞈ te laˇ ve awˉ k'aˍ hui, teˇ g'aˇ k'awꞈ te laˇ ve awˬ haw hui hui hpehꞈ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ kuiˬ awˬ chi hiˉ ve kaꞈ, meuˇ caˇ ha caˇ caˇ k'ai laˇ htaˇ tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chaw uiˍ k'ai k'ehˬ k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, nawˬ ve tawˇ hkawˇ lehˬ yonˍ k'o yonˍ, maˇ heˆ k'o maˇ heˆ ceh tiˉ k'oˆ loˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve. Nawˬ awˬ bon maˇ cawˬ ve tawˇ hkawˇ taˇ tawˆ la piˇ ceˇ mawꞈ k'aw hk'aw, shu aꞈ deˇ ve, shu aꞈ hkanˍ ve, shu aꞈ hk'aiˉ ve, shu ve awˬ lawn ca k'oˆ ve, heˍ ve tawˇ hkawˇ chi hpaˍ chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve mawꞈ k'aw hk'aw tawˆ la tuˬ ve maˇ loˍ, maˇ kaꞈ maˇ tawˆ la tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw, Heˍlaˍsaˆ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ Socrates htaꞈ maˇ k'oˆ le k'o, teˇ nyi htaˇ yawˇ geh lo awˬ taˍ pehˇ teˇ g'aˇ shaˉ hpehꞈ g'uiˇ laˬ leh, Saˍ laꞈ lonˉ, saˍ laꞈ lonˉ, ngaˬ nawˬ aꞈ teˇ ceuˬ k'oˆ laˇ k'oˆ ve, laˇ sheˍ laˇ sheˍ, nawˬ ngaˬ maˇ k'oˆ tawˇ chi maˇ hto laˇ sheˍ htaˇ, nawˬ ha keu lehˉ shehˆ maˬ te leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hkuiˉ baˬ sheˍ k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le saˍ laꞈ lonˉ k'o, nawˬ g'a kaˇ laˇ ve sha taˇ chi nawˬ awˬ to kaˇ ve laˇ, naˍ paw hk'aw hk'a dehꞈ nawˬ mehˆ shiˍ mawˬ a ve laˇ. Maˇ heˆ, shu k'oˆ daꞈ chehˇ ve. K'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ tawˇ hkawˇ oˇ ve chi cawˇ ve laˇ maˇ cawˇ laˇ? A, maˇ cawˇ saˍ laꞈ lonˉ a. K'o tawˇ hkawˇ oˇ ve nawˬ ngaˬ hto laˇ k'o ngaˬ awˬ bon cawˬ tuˬ laˇ maˇ cawˬ laˇ? Awˬ bon maˇ cawˬ. Oˇ k'o nawˬ awˬ to kaˇ ve kaꞈ maˇ heˆ, maˇ haꞈ maˇ cawˇ cawˇ ve tawˇ hkawˇ leh ngaˬ awˬ pon kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ ve tawˇ hkawˇ k'o, taˇ yaw laˇ loˬ, taˇ k'oˆ laˇ loˬ, ngaˬ maˇ g'a na maˇ na tehꞈ k'oˆ piˇ ve k'o, chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ kaˍ lo le meuˇ caˇ ha caˇ yaw k'ai ve naˍ paw hk'aw lo hk'a dehꞈ maˇ kaˇ kaꞈ shu chi hk'e k'oˆ ve, chi oˇ hk'e k'oˆ ve, chi leh teˇ caˇ peuˬ teˇ caˇ yaw k'ai ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ chi maˇ kaꞈ maˇ cawˇ ve hk'e le, awˬ bon kaꞈ maˇ cawˬ leh miˬguiˬ hk'oˆ biˇ zuhˆ k'ai ve teˇ yanˇ naˆ htoꞈ ma hpehꞈ k'ai le. Maˇ heˆ heˆ ve sha taˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ hpehꞈ k'ai ve yoˬ. Chi ve teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ g'a tawˆ la tuˬ loˍ ve, pehˇ g'uiˬ hk'e le mehˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw hk'aw tawˆ la leh naˍ paw hk'aw na sha ve k'a muiˬ hkawˇ hk'e le hpehꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, ngaˬ hui ve awˬ to chi G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ taˍ ve bon yehˬ hpehꞈ ve, bon yehˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve pa taw, daꞈ kehˬ ve hteˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ hk'a cawehˬ a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve mehˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ teˇ kaˬ chehˇ ve maˇ k'oˆ, chaw moˍ chaw cuˇ awˬ kaˬ lo chehˇ ve maˇ k'oˆ, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ ve taˇ heꞈ chi shaꞈ teꞈ te. Nawˬ ve awˬ to chi G'uiˬsha ve bon yehˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw nawˬ awˬ to G'uiˬsha ve bon yehˬ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ve bon yehˬ hk'a shuˍ nawˬ a shaꞈ teꞈ ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ, nawˬ caˇ ve dawˬ ve teˇ hpaˍ, nawˬ tawˇ hkawˇ yaw ve teˇ hpaˍ, g'a hteˇ cawˇ ve yoˬ. G'a daꞈ kehˬ ve yoˬ. Shu awˬ pon nyi leh henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hpfuhˇ hk'a cawehˬ a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ a poˍ ehˉ teˇ maˬ hk'ai maˍ laˇ gaˇ ve, hk'aˆ teˇ maˬ cawˬ ve ceˇ, hk'aˆ oˇ ve hk'aw cawˬ ve yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ taˆ cheˆ ve ceˇ. Tawˇ pa g'a k'oˆ k'o, yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ maˇ daꞈ k'o, awˉ k'aꞈ teˇ hkeh, a ciˉ daꞈ k'o nyiˇ hkeh shehˆ hkeh awˇ hkeh 10 hkeh daꞈ jaˇ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ yoˬ k'o, 10 hkeh k'oˆ ve ceˇ. K'oˆ gaˇ ve yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ heuˆ gaˇ k'o, awˉ k'aꞈ 10 hkeh yuˬ laˇ leh yawˇ htaꞈ g'a na heuˆ ve k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ naˉ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ ma ehˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve chaw awˉ k'aꞈ teˇ hkeh tiˉ hpfuhˇ ve, oˇ hk'e ceh shawˍ baˬ ve awˬ lawn k'o, veuꞈ k'aˉ kaꞈ keu keu peu peu, awˬ shehˍ ma hk'e kehˬ lehˬ maˇ te leh hoˍ lehˬ ceh hpehꞈ ve naˉ. aˬ miˍ shiˉ g'uiˬ hk'oˆ hk'awꞈ laˇ hoˆ a ve hk'e le ceh hk'a leh maˇ nyi mawˬ ve pa taw, teˇ hkeh ceh tiˉ shawˍ taˍ ve awˬ hk'aw lo, venˇ hk'aw lo laˬ ve shaˉ hteˇ yaˇ teˇ g'aˇ chaw oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ leh yawˇ dawˇ cawˇ jaˇ ve pa taw, awˉ k'aꞈ 12 hkeh piˇ leh heuˆ ve ceˇ. Teˇ hkeh tiˉ hpfuhˇ a ve yawˇ 12 hkeh piˇ leh heuˆ a, heuˆ te leh na k'ai ve teˇ yanˇ, hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh yaˇ miˇ ma chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Yawˇ ve hk'aˇ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve, shu aꞈ kehˉ nyi sha jaˇ ve awˬ hoꞈ ha hpehꞈ la ve ceˇ. Aˬ htoꞈ ma tawˇ hk'e te hpehꞈ la le. Ngaˬ awˉ k'aꞈ teˇ hkeh tiˉ hpfuhˇ htaˇ k'o, teˇ hkeh hpfuhˇ ve awˬ hoꞈ ha k'o ngaˬ chehˇ ve. Teˇ hkui ngaˬ 12 hkeh hpfuhˇ a ve pa taw, 12 hkeh hk'a hpfuhˇ awˬ bon hk'a cawehˬ ngaˬ awˬ to htaꞈ ngaˬ hk'a leh haꞈ shaˉ leh daꞈ kehˬ ve hk'aw ngaˬ a shaꞈ teꞈ ve yoˬ tehꞈ, yaˇ miˇ ma chi awˬ k'oˆ tawˆ la ve ceˇ. A poˍ ehˉ yoˬ. Oˇ gaˇ ve chaw ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ hk'aˬ ma hpfuhˇ ve le, awˬ hpfuhˇ hk'aˬ ma hk'aˆ ve le. G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve bon yehˬ hpehꞈ ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve, awˬ hpfuhˇ taˆ cheˆ maˇ g'a ve awˬ ti teˇ ti hpehꞈ ve ngaˬ hui ve awˬ to chi. Chi pa taw ngaˬ hui ve awˬ to chi awˬ hpfuhˇ hk'a cawehˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ chehˇ ve cawˬ ve a shaꞈ teꞈ ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ te. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la piˇ. Nawˬ caˇ ve dawˬ ve teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ te. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la piˇ. Nawˬ k'oˆ ve yaw ve teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ te. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ ti hpehꞈ k'o, nawˬ awˬ to lehˬ nawˬ awˬ hpfuhˇ hk'a cawehˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ peuˬ. Chi ve maˇ tawˆ la k'o leh, nawˬ lehˬ nawˬ ve awˬ to htaꞈ nawˬ awˬ hpfuhˇ hk'a cawehˬ a shaꞈ maˇ teꞈ leh, awˬ bon maˇ cawˬ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chi pa taw awˬ hpfuhˇ hk'a cawehˬ, awˬ bon hk'a cawehˬ a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw teˇ haˉ ma naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ leh g'aˇ g'a jehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ ve awˬ suhˉ awˬ hk'aw g'a nawˇ la ve, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ g'a ve awˬ pon bon uiˍ jaˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ve awˬ to lehˬ G'uiˬsha ve bon yehˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve pa taw, ngaˬ hui ve awˬ to htaꞈ chaꞈ chiˇ tuˬ maˇ g'a te tuˬ, daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ to hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ leh k'awꞈ maˍ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma co ha hk'a peuˬ htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ sheˍ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh ngaˬ hui te ve kanˉ awˬ hk'oˆ bon naꞈ laˇ-oˆ. G'a taˍ te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te hpehꞈ ve hk'e awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ te g'a tuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui te ve kanˉ a hk'e le maˇ hpehꞈ leh awˬ bon tawˆ la ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui awˬ to awˬ pon, ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ pon, ngaˬ hui miˇ yaˇ awˬ pon loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Shu htaꞈ naˬ tuˬ heuˆ tuˬ maˇ g'a te tuˬ awˬ pon kaꞈ shaˍ tiꞈ cawˬ tuˬ awˬ pon kaꞈ ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma G'uiˬsha uˉ peunˍ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ sha gaˇ sha piˇ laˇ, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw htaꞈ chehˇ kuiˬ mui kuiˬ piˇ laˇ ve hk'e, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve meuꞈ ve kaˆ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ bvuhˆ ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ na-e la hpehꞈ tuˬ awˬ pon venˇbaˆ htaꞈ pehˇ leh ha k'aˉ ve awˬ hk'aw gu na-e laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a awˬ lawn, yaˇ lawn duˬ lawn, hpu lawn shi lawn, kanˉ awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh nyi ma shoꞈ shaꞈ peuˬ taˆ chehˇ ve, hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le geh kaꞈ G'uiˬsha ga laˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ ve mawˇ ve hawˇ ve awˬ veuꞈ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha yuˬ ponˬ laˇ peuˬ ve pa taw, ha lehˬ dawˇ sha ve hk'aw hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ, yehˬ k'a teˇ maˬ le le hk'aw dawˇ ha hpehꞈ bawˬ chehˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ gu te leh daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve a poˍ a pi, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma, yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, yaˇ paˍ yaˇ miˇ, awˬ hkuiˉ awˬ maˉ, awˬ hawehˬ awˬ haˆ hk'a gaˬ teˇ g'aˇ le le loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw nyi hk'aˇ suh ve teˇ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ hkawˇ maˇ nawˇ lawˬ lawˬ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ g'a ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ leh, yaꞈ nyi ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai leh ga laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Aˍmenˍ.